Me miraste con ojos de gacela cuando fui a visitarte en 1600. Me pusiste cara de pantera cuando viste aquel coche tan pequeño. Sabes bien que soy hombre de campo y que solo tengo un descapotable. Cuando llegue el próximo domingo, voy traerlo para impresionarte. Tengo un tractor amarillo, que es lo que se lleva ahora. Tengo un tractor amarillo, porque ya la última moda. Hay que comprar un tractor, ya lo decía mi madre. Y es la forma más barata de tener descapotable. Moza fina y de buena familia, tú prefieres